Olen Raido Puust ja varasemas videos me oleme vaadanud, kuidas viia läbi Formi tarkvaras päikese kiirguse analüüsi, hetkel siis sellest väljun, reset nupuga ja sulgen ka vastava paleti ja olen tagasi enda eskiisi tavarežiimis. Kuid mul on võimalik Formit tarkvaras läbi viia ka energiasimulatsioon, et teada saada, kui palju minu eskiisil baseeruv hoone maht võiks siis energiat tarbida lähtuvalt selle projekti asukohast ja teha ka esialgseid võrdlevaid analüüse, et milline muudatus minu eskiis lahenduses võiks olulisel määral mõjutada energiatarbimist. Energiasimulatsiooni läbiviimiseks klikin ma ülemisel paanil Energy Cost nupul ja seejärel valin Generate Insight. Kopeeritakse vastav info Autodesk Insight nimelisse veebiteenusesse ja viiakse läbi analüüs. Sõltuvalt projekti mahukusest võib see veidi aega võtta. Ja me näeme jooksvalt, kui kaugel siis meie projekti analüüs hetkel on. Praegusel hetkel toimub geomeetria konverteerimine. Seejärel geomeetria üleslaadimine teenusesse ja käivitatakse mudeli analüüs. Kui arvutus on lõpetatud, kuvatakse selle kohane teavitus ja mul on võimalik seejärel liikuda ning täpsustada, millised faktorid minu eskiisi energiatarbimist kõige rohkem mõjutavad, kust mul on võimalik näiteks kokku hoida. Ja selleks ma klikin uuesti Energy Cost nupul ja valin nüüd Few Insight. Seejärel avatakse Autodesk Insight töövahend ja seda sama töövahendit tegelikult saame me kasutada ka Autodesk Revit tarkvaras. Ma näen täpsemalt enda analüütilist mudelit. Minu analüütiline mudel kaasab siis teataval määral eelduseid, näiteks kui palju on minu mahus akende poolt hõivatud pinda. Autodesk Revit tarkvaras on mul võimalik seda juba redigeerida, kuid siin ma saan ka teostada lihtsaid valikuid, et näha, kuidas mingi parameeter mõjutab energiakulu. Hetkel siis näen siin, et see on 20.2 USA dollarit ruutmeetri kohta aastas. Kui ma kerin allapoole, näen ma terve rida erinevaid faktoreid. Seal hulgas vaatame mõnda neist. Building Orientation, kui ma klikin sellel tahvlil, saan ma näha, kas ja kui palju hoone orientatsioon ilma kaare suhtes võiks mõjutada energiakulu. Ma näen, et hetkel minu hoone või eskiisi puhul on see minimaalne. Sulgen vastava tahvli, seejärel võin liikuda edasi. Võin vaadata näiteks, kui palju mõjutab energiakulu, kui ma kasutaksin päikese varje. Klikin vastaval tahvlil. Jällegi hetkel näen, et see on suhteliselt minimaalne, kuid ma saan redigeerida siis sõltuvalt nüüd valikutest, kas see päikese vari on 1/6 või 1/2 minu akna kõrgusest ja seejärel näha ka muudatust energiakulus. Klikin ka selle ristist kinni. Saan ka näiteks mõjutada seinte tähenduses, kui palju on selles seinas akende osakaal, näiteks põhjasein, teen kliki. Kui ma vähendaksin akende arvu põhjaseinas, siis see läbi saan ma vähendada ka energiakulu. Mul on võimalik liikuda edasi, redigeerida näiteks katuse konstruktsiooni, klikkida vastaval tahvlil ja näha, et selle redigeerimine sõltuvalt katuse katte tüübist võib mõjutada jällegi energiakulu olulisel määral. Panen ristist kinni. Lisaks ka kütteventilatsiooni agregaadi valik. Klikin sellel tahvlil ja näen, et sõltuvalt nüüd jällegi asukohast teatud kütteventilatsiooni agregaadi tüüb sobib sellele hoonele just paremini. Seega ma saan kitsendada siin valikut, milliste agregaatide seast see valik teha, et energiakulu jällegi alandada ristist kinni. Nii et läbi selle Insight platformi on mul võimalik teostada enda eskiisile eelnev energiakulu kalkulatsioon ja vaadata, mis moodi mingi faktor mõjutab energiakulu. Ja lähtuvalt sellest teha siis eskiisis disainis muudatusi.